นมัสการจำปุ่มเปรียบประชุมใบในปตรายรอดคือพระพุทธรอดมวยเปรียบธรรมรอดมวยนึ่งประสงค์รอดมวยอาตรินเนตดอยสิกดีกิรเวชเจ้าทลาดอกพวงพัว ออดองอดอมประสาสมาดอยชีวิตสอบสอบกาสมมัสการกระทวายมงคลจมพัวกะนาคนจักปองครูครุปปองเด็กกงประทับนกตีปอนยกรรมนี่ดอยสิกรายกิรเวชเจตลาดอกพวงพัวมัสการกระทวายมงคลสำได้ประเทศรามตระครุปครุปปองตั้งครองนาคาปฏิจิบิเซสมจำรานโปจมพัวลูกครูจาลุยยลูกตาปวดบริษัทซาตสับรอกประสัยดอมลูกติวเนียงเงาลูกลูกใส่ไม่จับดามตีนประเทศปอนยกรรมตอล ដល់ឡៃនេះវេលាឱកាសរសៀលថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅនឹងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃគេហដ្ឋានរបស់លោកកុងរដ្ឋាហៅពេទ្យសុខស្ថិតនៅភូមិក្រសាំងឃុំចំបៃស្រុកអង្គរជ័យខេត្តកំពតថ្ងៃនេះបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រវសាបុត្របង្កើតចៅវសាចៅបង្កើតឧត្តមភរិយាមេដាបៃតាញាត របស់លោកអ្នកមានគុណបានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆ័នលះទៅនៅហេរញ្ញលុយកប្រកាសនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីចម្រើននិងប្រព្រឹត្តទៅនៅបញ្ញកម្មមួយដ៏ប្រសើរដែលយើងឲ្យនាមប្រកាសហៅថាពិធីបុណ្យឆ្លងចែកដីនិងសម្បត្តិផលនិងផ្លូវខឿនស្រះទឹកនិងពុទ្ធាពិស័យសម្ញ្ញាពិស័យដើម្បីជាកិច្ច ចម្រើនទៅនៅកុសលធម៌ទាំងឡាយមានកុសលធម៌ថ្នាក់ទានកុសលធម៌ថ្នាក់ភាវនាកុសលធម៌ថ្នាក់សិលជាបញ្ញាទិដ្ឋិសម្រាប់ផ្សាយទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នេះជូនចំពោះពបការីជននៃលោកអ្នកមានគុណមានឧបាសិកាអៀងលេងនិងប្រាក់ងូនលោកទូចសរឿននិងញាតិការទាំងប្រពីរសណ្ដានៅលោកបានចត់តិប្រិសន្ធិក្លៀបប្រត់អំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយ មជ្ឈប្រាំទានប្រធានបញ្ញកម្មមានមហាបាសិកាប្រាក់គឹមហានណាព្រមទាំងបុត្រនិងចៅចៅកញ្ញាប្រាក់ចន្ទធូលោកស្រីប្រាក់សវណ្ណនិងលោកហាប់សុកសំណាងអីអ្នកទសេសបុត្របុណ្យនេះណាមើលទៅអ្នកមើលវិញវាទៅជាឧបាសិកាចាស់ចាស់នេះយកមកដាក់ក្រោមទៅកញ្ញានៅលើទៅ นั่งอ่ะยังเรียบเวียเมียนธนานุกรมเนี่ยตั้งเสอไม่ไม่ไหวกลมเตอร์เลยนั่นมันเศร้าจีจียลลงปีระเบียบระบอบเตจวนก้าวเนาะกอดเปียคางปดศาสนายืงก็มันเศร้าดังไอจวนก้าวไหวใครสกอลมุนใครขมายก็เมียนเลยปันเคยไงนะยังไหวเตอร์พอหนึ่งใครขมายยืงเนื้อขังดามใครสกอลเนื้อขังกรอยมาซาไปเจ้าพอเรียนเอาต่ำไหลเอาไว้ดีจีระบอบยืงนั่งเตอร์เนื้อขังดาม นอโลกประสิจิตาพร้อมตั้งบดอุบาสิกาอิวสเรตโลกงวิจีนังเดสไรกาเคนพร้อมตั้งบดโลกงรัฐานังเดสไรกูเฮียนพร้อมตั้งบดไอธรรมะชกจำในวัดยืนสามกีเมียนเจนกงอ่ะกบายสลาเรียนเย่มวยก่อนเมาขบายมองกุยเคยเย่มวยในวัดนั่งเก่าสอนนั่งก่อนมากบายกุยบายธรรมะนั่งจะเอาลอยก่อนใจก่อนรัตนาที่รัตจังกุยนั่งตัวไอสู้เมาไปนะโลกเมาไปนะโลกนั่งอ่ะ โลกมองไปหน้าโลกไอ้มาธาตุมามองไปตุ้มนอไอ้โยมตะนามอนาได้แต่เมียนตะนามอนาเมานั่งนั่งไงนะก็โดยเรียมเศร้าเศร้าโยมปัจจัยใหญ่เลยมวยกอดจังตั้งนั่งไงนอจังบอลยืนไงนั่งคือบอลฉลองแจกได้สมัติพอลโดยทมเมียนเพลเมียนคืนเมียนสระตะปุถีปิไซ สมัยเงียบปีไซจังบอลยืงไงนั่งจานนะปั้นไอ้เคยกับไลน์นี่มุ้ยทำไมมันเซอร์บานมาสัมได้สกภูมิเย็นโยมในติณิจังไปเจียเย็นโยมมันประตูเต้ปลวกมามได้เซอร์บานมากับไลน์นี่เป้ได้ยืงแต่เซอร์บอลบอลหรือตึกกับซอลจูนดอนเนี่ยสลับยืงกับเปล่าเปี้ยวิญญาณนักขันพอหนึ่งไงเออหนึ่งเอาลื้อเจียงนั่งติดติดพอนอ จอลจะจอลแล้วโยมปันกับมอดให้เนี่ยเมาคราวไอ้มาดอลกุยนะปอกับอาซาซองจำยืนเนี่ยคละเมาดอลคราวไอ้ซาซองมาสตุบันกุยสกสบายอ่ะหนึ่งออกไปสกสบายต้องแทนจอมเมย์ชูบลุกแบบไม่ยังจะไหนมาเตี้ยปอหนึ่งไงกับอาล่ะนั่งตกสั้นปอหนึ่งยังสับทอสั้นโยบอลโยกับซาวต่างออกคืนนี้ไอ้ใหญ่เลี้ยงโยมเอียนน่ะตะกรอยไว้
nâng ma chơi dây lê như nhau mà ban nó cần bà đi ra ca hay ma ta sao nẹ thư bọt nơi tình này hả ta sao tật chật không ai cha ai không bằng hai tầng ngày khá đau nhau có nâng đồng bay bọn mà mơ bị nốt mông mà như chè kết bị cha na ô nó hai ta sẽ thi bụt để chọn bàn bọn bàn của sao bởi vậy nè mà ta sao bị sẽ thi chết là để đọc lăng bị hạ thị dìa bao nhiêu cục nền nâng bàn đá bác lục xâm đánh thật sự thiết trứ và có prom đấy đời bánh nha mình chắc ngài cha ta sẽ đạp mà rồi ngài thì một đó là cha ta sao thế nó mơ không YouTube hơn được mau được chắc đâu mà đó kéo được không mình nhìn không ấy nhiều máy xài sao quá bỏ vẹ cả đào chỉ vật đó nó dương dây đường dương à chẳng sự thiết trứ và có prom đời bánh nha nên sự thi từng lại ná để khoác tư nộp bài nhá sự thi nâng bẹ lúc ấp từ sao thế ốc mà đôi dương thừa tiền dây kha ai cha bà cô bà ca châu long thuy châu từ so bà hi châu là bon quạt luôn dương vừa ấp thế sọc chặt lộ chuột lộ cô từ tê tu từ sập từ con thơ ca hỗn chạ nô ban ha học sập mơn mau chơi lôi từ nia kia mà liên chiên tiền mỏi ban buồn liên châu long thuy lộ mà bà lọ hay đòi hỏi tăng đê chẳng hỏi một hết bà chất vẹt từ nơi kia bố châu khlong thuê lô châu là bòn lô bò. Hay đòi dù dù tớ chạp ra anh thật chất là thật anh thơ bôn dù dù tớ đôi canh là cỏ tớ à anh đang mau bị dương của ọt bà nha chẳng bàn bè lô thả sệt thế trâu bà cò prôm đòi bà nha hay đôi dương hai cả đảo tháng ngày mấy nhớ mai trẻ kết anh đang nọ lo dương miên sệt thế bà ná dương mưa cà là thì họ ta bởi vì cái đau biết ta mà trốn bán ấy vò nâng lên đọc bảy chung tiền ấy ai nẹt lá ọt bảy chương tiết mà mưa vò nâng ơi nâng nét màu thì chạy xua đá đôi nè à rương hai cả đá thằng ai nâng nên chung nê đó mình chạy cả thân chung mùa chá bọn cả thân vọt môi mà mình lựa chung vọt thì bộ mà nẹ tự tê xa đá nó hay đọc bật lớn con cháu mà chắc bọn tê mà xua thơm á đời xa con quát nó chú lô chú môi mai áo nâng đời xa đòi mong hô bay ngay thọn hơi mình là cha đặt ba mươi khổ bà ca hai xe bọn chú bô lần rùn cả thân là cam mình chứ thế à mong pin đọc với cái đầu á tâm bài hơi ngay thọn cái đầu chơi hay con sĩ ốc nhà ai đông thông thống quát nó mẹn xâm rọc thơm mà chết để đòi mong liếp là miết liếp chỉ khấy liếp đen đôi nhô mình á nâng lên sát ta nó cường đại sản mây bó kê nâng hay chuồn cá chả mò vẫn sẽ cắt bắn hay đó hay đó tớ trâu thằng ngay bó khá đau bó trom bán bó với chanh bí giả la bó một cao bó khá đau bê chá mong bình đọp nâng nâng hay đó chẳng phải áp thăm mạng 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 nhóm ăn hai thế mà anh hai mùi dây tao thầy gì à cha kẻ hào mà cha bó nơi mau tầng ó hai dương đau một cái thân ấy bó thật nhóm mình tao tê khuyên khá đau á hay thà mong hai mà plết mà plết mà đâu vật trộm đau nó vật đau tăng mua máu á hay mai này đọc bài chương thế đó à hai chung vinh và hia đọc bài chương phong tụi bạch cho nà đông thmo nó bạch mê chương con kê phong ấy phong vụ không vương mua máu đau và đau là u và đau là chỉ mua anh ấy trong khoảng chút máu chỉ mua anh chút máu chỉ mua nâng à ấy đọc bê chắc đang bót đâu nà nhớ chắc mà thma xa bị chạy thả bê dương căn sạ cho bì lơp tẹp bê na xâm đau rô tờ vót dương trâu đăng chắc luôn dương thả môn pe can sạc sầm đau từ quát tao bắt đầu dương sợ bãi chết đẹp là chọn tao rồi ạ bất khởi này cho bị lớp tao mà chlo pin nạp đây và con đang té đang bạch tao rồi bố bọn cửa sau về cao chân pi sẩn đá này chết bao dương để đọt chân tới nơi sẽ đây chết là hai bờ dương môn tao dương ở chết là hai bạch thưa tê đôi mà tia ho rương chết đây mình chứ nghe nừng ai đòi chân tới nó kì mình sợ bãi chết chlo to mà đây phục năng đăng lư đại cha nên là nó tam bất đâu mà đại cái con mình cho người con cái đau đấy bà cha đấy trời bà ca thái dương mà chặt đâm bôn mà hai thằng ốc nêm mau chẳng có chọp tới bàn con cái tê xua thơm ta lục rú cả thánh tỏ hai bàn bàn bôn này có mấy nêm bầm sâu dốn mà thơm ta tê nhôm nọ thơm con mình ôi cùng hỏi cha đấy bố chi tùm niêm bì bò ràn mau quạt bà can chọp nâng với mình khóc tê bất nè rương cục giang bởi dương miên bánh nhá mà lê xâm ớt miên bánh nhá hà chẳng tê đối với rương lược sẽ bất cả thân và kênh lô chứ khi nè mà chắc đau cả thân khác nè mình vô thoa vô bình này ấy nhung khi nè nè rô si chắc đau cả thân môi mối sợ nè miền mộc miền mọt sợ nè thông thông khi nè rô si miền bê riêng bảy đọt riêng bình này vậy nè đôi dưỡng
hay đập pê về hay kia chỉ lâm lơ bậc kiến nãy cha đặt các bạn mấy câu sai đặt cái gì cho cả thắt sập bút cả thắt nãy cái bậc kiến có hay đòi sai cái chấn cái mình sợ bãi chấn như vậy có nên cái tùm lẹ tới cái thoại cũng cái đau chân như cái spot ngay khỏi lên mà thôi bọn vọt năng tiệt cả nhé khạp bây giờ có bắn bây dương miền bài nhá dương kết á bé lô sầm đai anh không về đây vậy bay đó cả thân cái ót prau pịa thà về cả thân cái ót prau pịa thà bậc kiến cả thân cái prau pịa thà pô cả thân đòi bất còn đấy bậc kia chưa là bậc kiến pô đòi vị cha hay bậc kiến đòi cai tiết tham tha rất tập bả xả pro ca bậc kiến nước lục bay chạy chỉ bày dương trong bậc kiến đòi cai cả bán đòi vị cha cả bán đòi chặt cả đàn chắc ngạc cả thân nước dương pô lắm sao nước dương bậc kiến đòi vị cha bỏ nên khó này dương mình lướt đòi cai tập bản năng thì chứ bậc quạt pô đòi vị cha hay quạt lướt đòi cai tức bậc chưa là lướt cái vừa mình tập sau mong mình tập bạn để khả năng này chỉ môi đường năng dương nọ bậc dương miền bài nhá nên dương ọt mọt nên khẩn bình vô có đôi lọ trong thọ trong bình đây và nấu chọc và nên dừng nó mà mình chọn về đường về gì về đường sạch thi với trong bà con trong bài đôi bài nhá đưa đường hai cho ngày trả nó cả thân cả đôi bon ca cả đôi dương mưa tam sạch thi bầm mê liếng bạch hai đấy có nên họ bầm mê nó người cả đau pi bạch hai đấy pro sợ mai pre hot men là na đại thơ bon hai đấy nhiều mưa bảy đỏ mới dừng sặc sà bảy đỏ mới ăn men này có bạn nói đồn ta dương và cao cam một thứ hai nó lon nè mà tại sao đồn ta dương và cái nè đôi đường bọc bài bình dần nền hai cho nhôm hai cho hai đấy bạn đồn ta dương và cao cam một thứ hai pro ao mình nô đài hai nó ở căn thì miền sẽ đây chỉ đặt là và cao cam một thứ nó làm bay nhăn chất mình nô nó ở căn thì miền sẽ đây chỉ đặt là đôi con trao mình cha bon mấy nhỉ bởi sọc lược hủ thọt cho mà đạm món sọc lược băng chỉ phôi cho mà đạm co một luộc món ăn nó sẽ thi dương đồ mình toàn khăn này bạn đọc bê ban hai và tẹt săn bay chung tôi hỏi cha đắc non sâu thò tâu nở mát sạc ca tâu sâu nâng sai mê tai chép tâu miên và song đắc non sâu thò tâu nâng và cô và ca tâu đôi dương hai cả thân ấy hỏi cha hao nhật nẹ na ban tu thì ấy nó mốc kê nó cót hết ta sợ bài chép tiết đó nâng ba này cha hao chú mốc kê mốc ai nó cót ri sợ bài chép căn từ nhăn chết mà nước nó còn cao sạc đây chỉ đặt là hay à nẹ đây man thơ cả thân sao cả nó khơi kê hai chôn cá là nẹ phắc thao chú phắc ra cho cái bài cả lại kê hai nó đọc khơi kê hai tức là nẹ phắc ra nó tăng chất anh năm có anh xong lui ở ban hai cả thân kia đây rồi nhé nâng cao chất trẻ là đó là nẹ phát ra nẹ ban toàn ban thư đừng thật tiệt chẳng ban đồn tài dương kịp cả cam thi hai nó đồng bay tẹt tiếng nâng sự thi rồi bọc bò để sát ở cánh được phô lần cao chánh nhầm phí tẹt sản mà dạ sự thi rồi sự thi nó vừa cao chánh nhầm phí hai bầy nẹ khá chưa bọn chưa ba trong phương bọn cao láng vì sát ta mà dạ sự thi cứ chuôn cao cao thì càng sát đạp vô tới trẻ thư bọn mùi tiết tẹt sản mà dạ sự thi cứ cao bị cả khơi đình mấy nhỉ mà cha nẹ đợt tây tiết ở đây thưa bon hai thiệt mà đây ở bốc chân đập bê khơi con trao mà cha bon ngay nâng hai cả kren thưa bon thông đông ri ri chia thai chân tóc quạt chân thưa bon này mà đại còn đại khơi nhé anh nói cái hào thật tết sơn nam mà dạ sự thi cao tranh vì cả khơi môi tiết cái hào thả chân ta mà dạ sự thi nó cứ sự thi cao tranh vì cả kịch dồn nâng chuôn cao tới dồn cao dịch đây chia thai bay tệ sau mà nó ri được luôn ai tóc có cao sự thi chia thai chân thưa bon à mũi cao trên bị cả sạp vô tới trẻ thừa bòn à mũi tiếp cao trên bị cả khơi mình đại bàn sạp mình đại bàn riêng đấy bạn đã khơi cái thừa tất cả cao chặt chặt phá trong thừa nên đôi bòn giờ mở ơn bị chôn chứ con phía trở mình sau vô áp từ đây bòn giờ mở ơn bị chôn đấy bạn khơi cái thừa rồi mai kê cái say mà đai kê chăng tàu lượng ngu tất ơi mà đai kê quan tia thoại cũng mà đai kê bắt đầu sủng liệm vẹt mai ơi mà đai kê nên cột sập bài giang cách lõ giang năng tất cả con là tây tiếp được khơi chẳng có cao chặt chặt phá trong thừa đài à này đang ngày cái hào thật tẹt làm vậy sạch thi đôi dương hai chẳng hạn đang bên đây thập cao sạch thi bọc cô để miên sạch thi tách ở căn để miên sạch thi trà bọc cô để miên sạch thi trà nói ở răng rất để miên sạch thi thui là tiệt mình khó tê vẫn tại tàu miên bài nhà được mà vậy mà nhận bộ mà ta chọn hai cái thanh chết đòn màu hãy dẹp mệt liên bách hai để do sầm phốt đặt đồng con một chùm đông sáng pool cả thanh vô tay mà đò rứ cọ bờ riệp đòn màu hai dẹp à màu đây cầm nó ta hai nó vừa cắt đau pê màu pin đọc chắc đỏ kia mà màu bay em mau chầm hai màu buôn đây mau ắt toàn thì hay cho bờ mà cha bon cái bị nhạt mình chạm đòn màu nắng mà cha cả thanh cái bị nhạt từng bên với tự thương mấy chắc chắn ăn là long phải là long tam cả lạc thì sạp pin vừa liên lược sầm phốt đặt một chùm đông sáng pool cả thanh thoại xong tay mà đò toàn đấy nhôm nẹt cả pot nâng à pro men cả thân nó vừa cao trên vì cả hai thì cả thân vừa cao là ông chia cả thân mình là ông chia cả thân cứ nâu lơ cạch dương chia cả riêng viên nấy cứ nâu lơ dương miên nọ sệt thi miên sệt đây cửa rốt nâng miên sầm bột bay hay cạch rồi bọc vào sóng cứ thưa tam tho tam vì này rồi bọc xong nâng anh nâng chẳng vừa cao là ông vì cả hai thì anh nâng chẳng đấy
nâng chân dương thư ấy cả đói trấu và có prom đòi quả nhá tư dương thư tới chùm ra đòi prom nữ sẽ đầy sốc nâng sẽ đầy chùm ra tăng ọc này nhé nhóm bà đạp đàm rừng nâng tích vô khơi thằng ngày mình không đà tăng thằng ngày nâng nó chuồn cá đau nâng nẹ khắc tàu quanh ai bà đạp sai ai chư đôi thầm đại thốn bên nẹ sái có thốn nhiệt nhộm nơi tình ấy ở đây tới bên nẹ ở đại thốn tàu quanh chư chân nọ dương dây rương bọn dương ngày này bọn dương ngày này chả ơn một à nâng đôi thầm an program mình nâng bởi dương tì bọn tầng ọ nâng tì bày máu tì hạt chọc phong và nâng cục tầm một nâng nó mà chong bị chạy rương bình nhiên là khan nâng tích ngày cáo dương ọt bảo biệt bình nhiên là khan nê hai đấy bàn dương ọt bảo biệt bình nhiên là khan rồi bình nhiên là khan nâng bởi dương bảo bảo ban lưu mà nụ rùa đồng mà nụ slap lên miên bình nhiên còn lên miên à khan cầm nô này khan còn lên miên bình nhiên cứ sẽ đây đăng sọc đăng tục đăng cái đau đăng tài chạy nâng mà nụ slap ấy mình đừng nâu miên bình nhiên tết rõn miên bình nhiên thì khăn thẹt cổng nô này khăn miên rụp với tình yêu xa nhau xong khao bình nhiên bánh giờ khăn thằng pram nó có bài kia tôi chụp bạc thầy bảo tê chô video ấy vì tôi chụp đây tất lượng cho là chồng bồ chia của bà tôi là thiệt buồn nắng chồng bà chốc của bà tôi là chia thiệt buồn nắng vì ọt miên cổng nô này khăn tăng nấu hay bình nhiên của ọt miên hay cho bà dương bảo bịa ở tư cửa xo chung dùm bộ bình nhiên này khăn miên đây là tư chụp bộ mà nó rùa nâng bà mà nó slap cái bảo bịa thà ạ đô bịa bình nhiên là khăn nó dương đạp bịa thà mách đặt thà ở tư cửa sau chun chung pop pop bạc cà ray chun là nắng bị dương thưa ai mà đại ở pop ai bon ai kru dương dương đặt thà pop bạc cà ray chun chung nuột bịa với nhau là khả năng đô mà đặt pop bạc cà ray chun pop bạc cà ray chun miền này là mách pop bẹt miền này khẳng đam bạc cà ray nẹt miền ô bạc cà ra lừa dương chỉ khẳng đam miền này thà nẹt miền cốt lừa dương chỉ khẳng đam chân nẹt na khác nẹt miền cốt lừa dương để dương tao ở tư mà đại dương mình nẹt miền cốt lừa dương ở pop dương nẹt miền cốt lừa dương kru dương nẹt miền cốt lừa dương bon dương nẹt miền cốt lừa dương pu dương nẹt miền cốt lừa dương ông dương nẹt miền cốt lừa dương chân dương ao ta thưa chấm po bọc cô na đây chỉ nẹt miền ô bạc cà ra lừa dương kịp bao biện thập bọc bạc cà ra chuẩn trước bờ mà đại thưa bon này con đã thả mấy đã thả từ cửa sau chun chấm po một co một kho mỏ vợ nèng bạch đại thằng ông à bọc bạc cà ra chuẩn còn bạch đắt à bình nhiên là khăn có ọt chạm bạch trời bà đây cứ ở từ cửa sau chun chấm po một co một kho bắn bật thưa ở bon ở mặt đại ở bọc ở cứu đã thả bọc bạc cà ra chuẩn đạp toàn đấy nhóm nè ngài mà cần bắt đầu tích tích ở nhiều vô làm phi đột biến này cả bà à so không ai dương nên nó bắn đấy ọt miền ba bon nâu nâu đã so nó cái nhôm còn giờ lắm á tay thế quay à so lột tê nó tích cái lô thai đã so chẳng tích ọt bàn bon đồng đại là phúc ọt đi lột ra là bằng hai nhôm bị đột biệt này cả pra à so nó ao về từ chẳng tứ hơi nó bon báp ọt miền nâu lơ dương quay à so nó tê bon báp cứ nâu lơ sệt thì chẹt là đó là bò để sọt bò dương nè đó trên về hạ thì gì cứ đăng đập bàn bon đôi cồn chào pro say bò nhôm bò ma ngày nè miền sệt thì chỉ đặt lao là bò để sập tầng ở kia nó dương rùm rùm kia prom kia kia vòng pin sệt đây là không cắt tăng bị ngay môi chầm ra sệt đây là chung kia nơi tìm đi đầm bay bon đầm bay của sol sệt đây nè miền sệt thì chỉ đặt lao là bò để sập tầng ở kia hai bàn ai mau chung kia chầm ra sệt đây là rùm kia thằng ngày đi sệt đây nè miền bon nó dương bờ bờ mình chỉ sập vào đó đôi khi ở ai mong quay rôn chung khi sập thôi chỉ mỗi khi cao đây mình chẳng dễ nhóm nẹt cặp bớt nâng sập vào đó tay rút ro sập vào đó ạ sập vào đó tay rút ro ạ sập vào đó nâng pil rút ro pil sập vào đó rút ro sập vào đó nẹt phắc rút ro nẹt phắc cháo rút ro cháo bẩn đất rút ro bẩn đất nẹt ro xí rút ro nẹt ro xí nhóm khơi mà nư dương chẳng bỏ nâng à là bay chai đạch sả la cầm ro miên chao đau chỉ mua ở cha rốt ro ở cha nè nhôm đang khơi chao rốt ro ở cha nhôm nè cặp bột chao ông đang rốt ro ở cha tí chỗ bây giờ ở cha đau chỉ mua chao nấy phải ta ở cha lui là không cái mua ở cha ta ọt tê vui bắp á nừng họ từ một tiết chao bộ bố ở cha lui mon cái mua ọt tê vui nửa rúa nừng chẳng cái ọt vô ở cha đau chỉ mua tí chao cái vô chao đau chỉ mua cái này nên họ đòi chào một cái lượt là ở dương lùi mòn cũng ở lùi chứ lùi chứ là nghĩ khai cái nhé với tàu cái này chẳng ạ chẳng sạp bỏ rốt rõ sạp bỏ rõ dương chỉ sạp bỏ rõ tầng ô cái này nâng bàn mau chẩm ra anh sẽ đây là ô tầng ô cái này nâng prăng chia diêm chẩm ra anh sẽ đây là ô tầng ô cái này xong cổ xo là thô hai ca sạp cục nâng xong khán đó nhóm vậy đường nâng bằng mặt tiết chó dương sạp bỏ rõ dương nẹ là ô nâng trong chẩm ra anh trâu rốt nẹ sạp bỏ rõ đôi cái này nâng riêng sạp thô bằng pinh sẽ đây là ô nâng đa chỉ mùi cái này dân tứ nâng chẩm ra anh á cả sạp cục nâng hay ta ca na dương sạp cục khóc vì nè anh ta này đã để bọn sầm đây những pi phải giỏi phải chụp bắn buồn giang á dương trong chầm ra anh phải giỏi phải chụp bắn nó dương to là miên là thò buồn này tìm mối ưu than là sầm và tiếp răng
tí pí ở khá xa mà tí ở à prăng ní prăng rô xì rồi tí pí prăng rạc xa trọp để rô bàn tí bấy có là gian là mất ta nè mà chẳng lời cứ ca xa cục mà nụ chẳng ca nay dường miên trọp ấy bánh dường đau chỉ mùi mà nữ khóc vì nè on trai được nè hai tí bốn sạc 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 mẹ chi vì ta mình đây thì dường rô nâu xa dường miên cổng mơ nghe kê nẹ cro dường lọ cổng mơ nghe kê nẹ cro dường chè đăng công bật tiếp bật thao kê nẹ lồng ngôn khá lâu dường riêng rô nâu ở xa chỉ vật dường nâng miên bản ná có dường nâu thì thôi chỉ vật dường đẹp nẹ đặt tây kê tự tuôn dọc bàn nâng ca nay dường mơ nghe kê dường bật tiếp bật thao kê ngay nà môi chào plon chlương chạc tê tôi chỉ kê tẹt đây ở dương căn tới biển đi on trai tới bị dương bắt đầu sẽ đây sờ lạnh nên bắt đầu sẽ đây snap snap chỉ phục một lúc đợt tây chung bên luôn dương anh đang nơi dương miền tốc miền tây nhà ha nè thằng ngón tay chui dương và nên chẳng chỉ vật dương rồi nâu tao chẳng nhang chỉ vật dương rồi tôi chỉ ở đông mà chỉ vật thằng ngón kia còn ôi chỉ vật đang tôi chỉ hay nặng chỉ vật tôi chỉ chi với tạ xa đó nhang chỉ vật ở tôi chỉ chi với tạ xa đó rồi tôi chỉ ở đông mà chỉ vật thằng ngón kia nó nhóm xong ăn được một tuần đẹp bon nó chân là lâu ngày nâng chọn sạp bị ấy nhô mà chạc bọn bọn trợn chân chọn sạp bị ấy miền sản nông bò đấy miền chọn xu ấy á mà bờ cầm mong thó cầm mong tàu hay bờ ọt cầm mong ma chạy tê ôi tập hoa nà bờ rùa bò nâng thò bờ rùa tàu thò xuân si xa mốt bàn ron rô xa rây xa thi ấy nó bàn thò bờ rùa nâng bần thò nâng bì rô nà sầm rạp dương nẹ thó dương sạp thó đăng nắp rô hả bần nè bờ nẹ đài kê mình rì rì không thó kì sạp thó mân bà rô tê nó nhôm bì cha nà mơ nẹ chong sạp thó nà sầm mây bè công tha lời tầm mình được dương đôi thma thlọp lực bà ông sầm đầy bà chiêu tầng pram rôi bông à rôm chriêng bánh ruông phnum nhục nhã thầm đá nhôm đắng à sát bị chiêu đi mình đai che nơi ngặt nơi nghiêm bỏ nâng à nơi bờ hia na nhôm tàu lon là tờ hưng chẳng khné về pram rồi nè nâng miên bẹt sậy bọt cao cho non nâng cứ bẹt sậy bọt nâng chìm mê bị chiêu nâng bẹt sậy bọt này dương nâng cả nơi chiết nâng chìm mê bị chiêu bông à rom chieng chìm môi bò để qua tầng pram rồi nè nâng đòn lư sâu theo bẹt bẹt sậy bọt này sậy ơ dương nọ đôi chỉ lư sầm lên ấy đôi bị ruột nè à lâu dương nằm khné chộp mót tiên thì chia sạp tầng ngọc khné chẳng bò được qua pram rồi nó sập tam mế ngặt chân mà ruông núm sập thoát đáy cho lăng than xua tông ốc cho bị than xua máu bán mà cao chỉ mà nút cao chỉ từ cô chỉ sạch ở đây sạch sạch chỉ mất phải riêng riêng khốn thì chung để rom chiêng rom chiêng rom pel nâng chua bẹ sầm ma sam put bán sập thoát bùa riêng sầm rách côn là thoát chọn khắp bộ cướp bằng bò để qua được bò bẹ sậy bót pram rồi óng cứ bị chiêu tông pram rồi chỉ bò được qua nâng chẳng bàn bẹ sậy bót từ nam biển bị khâu nâng chỉ bò được qua nâng pram rồi không sầm nặng nâng sắc xa cao một phát bọc đẹp sợi bọt nâng ai nâng cài môi nó chẳng đà bông là nghiêu rô cu bỏ nâng ao rô cu ấy đò lưu sâu thó bà ruộng thó buôn nâng cà bốt xa màu nó chúc ao rô niên tấu nâng sạp thó cà bốt nâng cà bốt xa màu nữa sạp sạp chết là sạp bài chất sạp miên là ta muối chong mà sạp thó cái đá quạt một quy chỉ kết hợp cho nó chẳng đã chơi chót chấm bị lơ non kẹp nó ngắn đi ở thiên mua tới chơi phẳng sạp thò lại đại thò sạp là hô đợt đại chọc thò tê sna về ở đại thò và đại chỉ vật nè đại cho nó là ăn than lơ tàu kê đài bỏ họ niêng ốt tà rá đôi khi nè nhôm đăng niêng ốt tà rá chọn sạp thò thầu thơm mạch ấy nhôm đăng ấy dây dây nè cặp bột nè thọ liền thò niêng ốt tà rá đầm bay bàn sạp thò thầu thơm mạch đăng ấy ơi sạp nó sạp đó đó bỏ vượt trụ phòng tù tô và tham ác ở tê tê phay vào mùi năm mới có ấy đằng che ấy khá lắm nhớ có niêng ốt tà rá đầm bay ban thưa bon sạp thó chua sạch tay đợt tê ơi mà nâu chỉ mùi phát đầy đầm bay khuôn ấy miên pi và lia tà sạp thó ca niêng ốt tà rá ca ở dụng vào mùi đọc vào mùi năm đôi dây vì xa khai chân ca tăng pi ở dụng vào mùi đọc pro mình nước dương mình nước say dương ao ta ấy mình nước say dương mình nước say nhốm á nàng tham ác tới pin lại cả nè mà nữ sấy ao tạc cana sa tôn plon e để ya bắt lo che bẩm ra mai bẩm ra ao đang kho đang trâu đang tạp hẻm tạp đắp buôn đắp toát này kì mơ cướp tư nè kì trong châu sa đây tóc chỉ côn và xa kê hơi chẳng niên ốt tà mà nữ về lo tăng vì không e để ya bắt tôn plon đôi dây xa khai chẳng kì sa đây tạp đắng ca tăng về dụ bẩm muôn đắp châu khang vào đây tăng bẩm muôn đắp chẳng đó là pi nam cốt cỡ này nó bẩm ra vào đây nâng niên nâng kịch cả anh đâu không anh đâu còn mong mảnh đau sẽ đáp thôi chỉ mỗi một đai phục anh thật thưa bon ro ngay bật lửng nghe xong sực đây là o ngọc chất đập bàn vào đây một đôi không yên pe bàn sẽ đáp thôi không yên pe bàn thợ bon chẳng anh xem ao đừng prao ta kê cha o
chong dây tập prau tập bon bị môn mà ó ó vừa ăn ban thưa bon bắt to tiết túc sầm rập bắt to tới là na cốt bắt to tiết chăng niên họ vì thi thơ mấy đầm bay ban tập sập thò cát bờ đây nơi trường ngô và thầu đam bài bờ đây thầu yếm chom thay là sa túc đạp bờ đây ca nghe bờ đây mờ ca kho trâu bờ đây tầng trắc tầng ngay nằng cướp bê cướp lìa thầu thay bờ đây nữa nằng à chăng đăng thơ mấy là bay niên sợi má sa chiên kê mà cọng hay niên sợi má cái niên nắng rô si khang nằng nằng cái hao sợi trái sau bị ni sao mày bẹ nữa nè rồi si khẳng đến cái house tray sau thì nì đó là máy còi móc cái house tray cà mì đó pot bị cà mì móc là máy pi pon một pay nấy cái house ấy ấy nó kết luôn dương bỏ nè nghe chăng là máy bé cái house tray sau thì nì niêng sợi ma nó cứ chơi tray sau thì nì chăng cái từ chuông niêng đang mặc hai ao mình đâu chỉ mùi bắt đấy đầm bay ban nào cắt luôn ai nó ban đào đỏ clear ruột chứ ban lên qua là ở miền nẹt thay bắt đấy tức luôn ai ai ta sập thò cả đi à tham ăn mưa rương bẹ chuồn cá cả lại khác đủ hôi say bê cái nhóm sập tốc độ ấp chọn chưa mẹ đấy nhóm mẹ này hay à lâu niên ớt ta ra à dụ bầm môi đắp áp bầm bay đắp bê nâng bay đắp cả hai pi chín năm bộ ca bầm môi đắp chân pi chín năm cáo chuồn kia mà đâu chỉ mùi bắt đấy chân bầm bay đắp nhóm niên ớt ta ra bầm bay đắp ai chuồn nẹt đất tây ở mà đâu chỉ mùi bắt đấy đầm bay ban sập thò cho à lâu nhôm nhôm mà dụ chặt pram bẹt sập nít ai sọc chặt ao ta từ do dây sen ban mà thơ đồn chi nè what pro mẹ pro mấy nhôm pro mấy, admin là na hiền so hay nhôm á, có, nâng, à bảy sáu phải admin là na hiền phong ấy có, nâng à hay trẻ tha lạnh thoa, có, nâng niêng ốt tà ram bay đáp ai lẹp vào đây, đầm bay ban tới bầm pin xịt đây lọ, ở chan na, phần lô tê dạng nâng mềm cho người nhôm thật lẹp vào đây lẹp côn thì chào vào đây chào côn ở đây, sập lô rồi toán nó bị giặt đôi dây muối. Vậy mỗi lúc ở đây quay hôm nay mà đây một đăng tham gia thà lục ru cả na lên trong thợ bón này xuống mấy chăng nhúng thà cả na đôi đào thợ bón đôi chuột tại chừng rải bờ tàu quát sông sao mau bên bờm ở đây chê ở đây tha che tha cho ngay môi hai cả thân tàu bay lên mà bay ngay đời xa chọc cả thân đó cả na non dây dây ta khnì cả na đang chi lan từ lên tôi đang thay kha tàu từ xiêm riệp tít cho bạn bóng thích bay ngay khỏi bản đọt té hay mà đọt té à ta đang ăn miên xuôn non mới mà đó cho phải lơ con bách đặt mặt đầy mỏng mới được côn một nay cả na hao mình toàn bạt hầm à tham à thà đang ở đây nhốm mà đáy bờ tham bờ tham ở đây nhốm thay bay đầy bị lơ đang tiệp hay xuôn mách bàn trắng thế bây nhôm anh đào được ọt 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 đăng được luôn anh miền bắc đấy đào chọc thế anh đăng bài bắc đấy đâu ta na bài côn đâu ta na chuột đâu ta na moan đâu ta na đào được luôn cả móng đào chọc thế bảy ngày á mình trâu mà đấy anh nó công tập tổ bón miền này thà nó đôi giặt mai dây mà sẽ thiêu về qua bài nhà nè bây giờ nhà miền bài nhà dương kết ra thâu à bón nó ba trăm chi lan tao đo bài lân bị bay về tao bài lân ấy anh đâu tập thế anh công tập vào brexit đây à cọ đạn nẹt ở tây bao nay pina công tập mót nó dây của họ chụp thô bao pra bao nay pina cay nó cũng bị đom tọt thẹt cặp chặt bao nay pina chặt ở miền áp chia chia pa tẹt lừa nẹt ở tây đâu tập thế dương bón do mình ăn nhau bẹ bằng riêng thả của sol nó vừa cao tam thuê bay nâng hay à của sol nó vừa cao tam thuê bay nâng rồi cay vừa thuê muối vừa chay thuê muối mà nấu thuê mùi à thuê bay đứng ai chìm ra cầu sol ban cướp cả nát cướp cả lại dương nâu tập tia dương người nhôm nhôm bị cha na ban ban bờ dương bên đây bên bờ bên con bên trao dương mình ban lẹ bong trop sầm bát thông đông từ co sang và hia từ thuê chạy đây từ thuê plau thon từ thuê đông tất thuê sạt tất thuê bon ai thông thông dương cả là tăng chất thả mai chỉ vật dương bao mình ban thuê bon co sang ai thông đông thuê tia hơi mà đai tia hơi ở bốc nừng đạn nẹp bẩm ra thay mà đai thay ở bốc rứa cọt vừa bon ấy thông đông co sang quát ở ra mấy tế xong ta công phải đo cái đau cả hai ông mà nó sạch chung bên luôn dương người dừng tăng chất tập bắn đang ban ban này bon đang ở cao đó nàng mai chỉ vật dương bẩm ban thơ bon ấy thông cống phải đo sẽ cái đây tốt ơi nẹp để tì vậy chứ nàng dương cả ban sóc kia cả ban sóc anh đang bon việc cao đó phần miên nè dây khác sao bay cái đá sao đọc cái đá phần à nâu tà quát sao làm bấy bắt đầu bê mà đo tế hô bay thọn hết rồi mày ăn ăn lúc tà chung nè bay buôn nè nè có nè giấy tà đạo ông kia nè nè dây lế nhá dây dương nè ăn miếng nè dây na nó tế nè mà chè tia ho cả lâu về miếng nè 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 dây khlạc bà nà tê bà ta về đạc mân đi đò đò tế ở đây xí lấy lấy cá đà cò mòn mùi chú bào hay mà đăng sao nâu hề nè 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 bà nà tê bà ta về đạc mân đi đò ở đây xí cuồng quang mà chừng ê ấy nè xa hay đăng vào màn phòn các bạn nó tên đi tiền đi đọc cam sẽ đọc tết nhạc tình yêu kiên côi trăm đọc cầm cho đọc trăm pin nhạc hai bạc đời chẳng ọt hiên châu tết tập sập chi nước bài tết dự nạp và cách anh toàn ban xị bài không là màu màu tia tầng bật tia đó nâng ba cao tầng bật à tâm can bị sạc màu bị vọt đó nâng chẳng nọ sẽ cái đây là ổ đẹp mà anh dây mình thả trâu bà co prom đời bài nha hay à bọn nó cứ vừa cao nâng luôn dương này
dương phổ biến tất cả đây là cứ bon của so với các cục khả năng chất bây dương khả năng tha tam lô dương sliệp bẹ so dương cao so đau thơ tập bon đây bên này đó mà đo teo bên chuồn các bao này láng tiền bắt thầy ăn tầm muối bao hẻm à chừng hẻm mà bắt thầy ăn muối tiền hẻm đây mình cốt bình tê hải vâng nên hay tập bon về đâu ná nhôm nhôm nọ hay trong sọc cái nhôm tầng ngọc đây trong sọc ấy trong sọc hay cho trong sọc rồi ngay nằm trên là muối tiêu đây là muối dẻ nè cả bon là muối tiêu đây là muối dẻ nông một tiêu đà ăn miên ăn nông một dẻ đấy dẻ thả nên à nó bật là ông chuồn cá loi po ở đây thằng bị bật đó thằng ngày hè ở đây nít bao này láng chán ông mà riu à nên bắp bún kêu này mà hàng đặt tập bẹt cặp po thằng bật ấy chẳng ấy nó mạch ban sóc vừa to dương riêng ông rung chật mua chọn sóc thả tam lô chậm thả tam thử mấy giờ bạn sóc không xa pui mình đọc tàu mình tụt rồi chiêng xa mình cho công tơ bần tô sầm nò sầm mau rôm núng công tơ bần tô sò đề yên thọ có công tơ bần tô khnời hãy thọ với hãy chân mày bàn sóc nhú bồi dưỡng ở riêng ở rôm chặt dương sò ma khơi khăm ai dương nò chuồn cá lan chi tàu cả nạc khnề chi mà tô tơ tư mà thọ khơi khnề chứ chi mà tô cả nè câu cả chọn lan nâng tích cho cô đã tham lan kia tích sóc chất chốt lan nâng chốt mà chê chọt cho cái chê nên nhóm mà chê xong quê cháy xe kê xe ai nên ở chỗ bùi dương nó à chia sài khi nha lược đây giờ bẹt xong mà chia sài ơ à bùi chọp tâu nên dương chê tóc hót à vì cô tần tích nó bùi chọp à đó cho chê xe kê xe anh chôn cá kì thọt phó Facebook bùi khôi tầng kê chmô kết tử vô hay chôn cá chlô toát nê chê dư dư tà nó bùi thỏa mà bán vậy khi nha tóc lan tà la cá khát bê khát bùi lê khát tầng trọp khát tầng kê chmô kết tử vô à nâng đời xa ấy dương ọt bàn vô thò mà ọp rung chặt dương chôn cá nẹ khlắc kì chê mà mát ấy dương đào chênh nha nhu chồng bàn sạc đây sóc chăng á kì chê dương đào chênh kì thưa sạc đây ạc bại dương mân bật tu sạc đây nâng sạc đây ạc rõ nâng tạc căn kì bình nâng á nâng chọp á bọn xâm đây anh ta ạc cao chê măng ạ vật thị măng ạ chỉ nị măng ạ hà xì mê dê chả tăng ốp bà yon tệ vê răng tê sang nạ sạc mạ tê ạc cao chê măng ạ vật thị măng ạ chỉ nị măng ạ hà xì mê dê chả tăng nụ bà yon tệ vê răng tê sô bà sạc mạ tê nú miền này ta bật kì chê dương cổng chê kì cái bật tu sải dương dương cổng bật tu sải kế cái biệt biên dương dương cổng biệt biên kế cái lùi thọp dương dương cổng lùi thọp kế à năng chọp bắt đầu cái lùi dương dương lùi kế cái chê dương dương chê kế à năng ọp chọp đó mà thay chẳng miền khăm bên mối việc coi phật cả mà tự tì hà thọ năng miền khăm bên việc cùng coi phật hội hổ người ta lộ nó tê du du đấy trong cuột ta nè với ông đà na cái sọc sọc mà chê ai nhá ô cái chê lê nhà máy với trong dây ta ác dốt tê thọ lộ tê năng nè hãy cho một bè phần riêng dương thạo bởi trong ban sẽ đây sọc kì chê dương dương công chê kì hay mê nhôm xạ mứa bố mà ta sọc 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 kì mà cho chọt cái chê dương phi về mặt lầm lạc bảo thủy ở toàn thư ấy muốn chê á đó từ hướng ấy hay đòi chân tới xẹp anh thỏa mán từ lọt cho bố chê kì đai nông là bò nó chê anh tôi có đau giúp ọt chọc bắt bà kì chê dương dương đau chanh ta đam bai ta ngu tắc ta thư ấy thư là na chê chê mà sợ tu có đau chanh ơi mê nó nhôm mê nế chọp chọp ọt ấy chọp ọt ấy chọp hay à ca khát bong nó ngon miên ấy khát bong sọc mà thọp lơ cả tia hòm miên tà mũi cọt thư xài sai mà chấm còn phơi bay rồi đầu hay không mà rồi đầu nó miên à cả đo nó cả bột nè nè trung trai nó vừa miên trung trung sai nó giờ ở cho bà sò nừng trung sai nó cứ vừa miên à cả bột mũi nừng trung sai nó còn ọt cặp tẩm lì về tê hái vừa miên à cả đo buôn pram cả ba nừng trung nó cả bột nó vừa chết cả cặp sầu riêng rồi đầu giờ hay à sắp nó vừa cắt tẩm bay buôn cung tê mà rồi đầu nó vừa miên o vào man nừng co mình đo mà về phong bạn đẹp đời xa chất và đói ông việc khăn cầu cung cuôn nâng là sạp nâng bỏ ốc bỏ ma sạp nâng tàu nâng mà nu dương bị cha này chẳng đắc cả này dương trong bàn sẽ đây sóc cùng khăn kia cùng chia ba kia kịch thu à cọ dương công tập tu sải xa pro nó sẽ đây cọ tập kia vinh hãy đọc khăn à cả đo nó tập tinh cục do mà tẹt nâng nhiều mà cha mà tập tinh cục do mà tẹt đọc tẹt kia bàn hái chập tròn chướng đặt sầm lây co pan pan mê đai nồng lược non cả đo nó tròn bao sầm lây co nâng hái chạ sang đắt đột ao bị che ngoạp từng ruộng nâng đó nè, nè cha đốt chân tóc lên, chạy xe bật lên chướng ao bị rốt từng che nó lướt non nâng từ, rốt tàu mua ăn uống cắt đau rốt tàu lồng miel nâng cô chê nó che cắt đau mà ngoạp nó kì sao tiệt đây anh thà nâng hai anh thà anh plai anh nhà lâu đó biết anh thà cầm áo anh chạp bàn sợ bài nè, đốt đốt à mua tàu vừa rốt tàu lồng miel nâng cô đôn nó mà ngoạp về từ nia ta nâng sao sợ bài chết đốt đốt à mê cả đó khỏi cái việc cắt đau á vừa hốt viêm đang hốt tân á nó vừa hốt cho nó tiệt ta nó che tiệt ta nó tệ mà lược rương nó chỉ cả tệ ở dương riêng bị chà nà thả à sâu ấy mà chấm ở tập pi cùng thì
hay đó mình sóc chất nâng à cái đó cắt pi cung nâng thì do cái này do mà đốt đặt sầm lấy co đốt pi lơ non từng rúa đâu bị cái đau biết không đang ngột từ nào ngột cho tia ta nó cái tia chớ mình chạy tì chạy tia ta nâng oh lơ cái rương nâng trong bị chạy thả pho bị giáo để cái sa pro thì cái đây là cọm lơ dương pe khá rương nâng bị tích tuổi tiền vẫn bị dương chạy hạt bột lột đầm ọp rum chặt dương tu miền chặt dương sọc hay đòi dương ọt tu miền chặt dương ọt hạt bột lột đầm dương chặt dương chặt tăng cột tăng sạc hà và hàng chặt tăng toàn tăng sạc hà và hàng đó đẹp sầm đại cho cả na tu miền ban lõ khung cron ban lõ sẽ đây sóc cao hay đòi dương chặt tập bắt đầu ơi à tu sạ mu lịch chặt áp chia chia bắt tẹn vừa cao chân pế à nắng vừa ọt sóc nẹt kla pế kla ọt miền rương ai thông thì vẫn châu chặt vô tả phiếp cái đau cả hai nhưng mà đặc luôn nên à chuồn cá khởi là khơi cái miên chiên đang còn ban đó ừ, không ai dưỡng đó vậy khá chuồn cá con cái ổ xi miên ban xong tẹt thông mai mai cái nè nè chất khá nữa cả môn cro là ha mới bảo lâu khơi miên lứa này xong say hổ xi xuống là khơi con với phạt cả em thêm sao cùn chào tranh tao bắt bắt anh xong say hổ xi sao xuống tao kết à cro kê chứ cái gì nè à cái băng chọn ngóp ấy nè chuồn cá là con kia riêng sâu che đăng chọc bệnh đất chọc doctor chọc bệnh đất sấy âu việc quy là cô à sọ co xem thằng sọ phong bệnh đất sấy anh xong say vô lôi từ sâu sờ la cái bệnh ban bệnh đất ót đai tôi sờ bãi chết đi đi nè chết tập bao chết tập thưa à chết ai nâng âu về cao đã tu sạ chết nâng chọc trăm tay nông trung chuồn cá khởi là lan cái chi lươn chiêng nó có cao cả hai cái chuẩn cái là lan cái qua lan luôn ấy chuẩn nó vừa bị nhấp ngọt trời nó hù chi lươn đây lươn đấy hay tập bên miền này chi một nắng dướt dướt và cái ọt bán có khăn để à chi lươn còn chê cái à cái chi dướt nó mốc ấy cho mà chi dướt dướt trong phòng tranh mặt hàng mà anh hỏi là qua qua mũi ạt bỏ cái gì đó à cái lươn còn cái đau cả hai à cái dướt còn cái đau cả hai thlop em song sai miền này thlop á nè ngài nè hay ta can na à chết nó vừa ọt tu miền bàn là ọt sốc ọt cao thì vì tôi cao tập bạp cao tập đau cả hai này nè nên chẳng ban lục nè prai thật tu sạ nấy hưởng miên cầm lang clang cài lên bờ tóc ở quen không biết là quấy clang đôi trâu cắt bị tay trâu cắt đây bị tôi trâu ọt bị ruồi ở tu trâu ọt ở ruồi bị tu đại khăng nè prai bồ ran ban ao đầm nắng nè đây là mình khăng tư ban khăn tay ở kia nè cho còn khăn kia ấy mình khăn mình say khăn tay bàn giường khăn tay chỉ spin chỉ diên sắp bỏ ro nẹp prai tầng ó hà say khăn tay kia tâu nập pin tật tẹt tâu nập pin tật tâu đòi ấy cứ để xa khăn tay chỉ spin chân đà sờ tục đôi chỉ tùa diên tiến tục đôi chỉ spin ngà hà phiêu bình nia chỉ bài nha chỉ bình lư chỉ bình tịt chẳng dương tầng ó nếu tâu xoay nhộp diên đọc là sao sầm rạp dương tầng căn lô có trạc khoảng một mùi tiệt phải chở bón dương miền đây miền bờ pôn miền côn miền trọp chỉ xạ ra nạ chỉ tì băng cục nê à lâu nê văn đó là bê tì bằng phót tư nà này phơi mùi này chỉ vật cục nê tâu ọt miền tì băng nẹ nà bàn tì tàu mục tiết ọt miền băng nẹ nà bàn tì nhôm nà nhôm tầng ọt nê nẹ cà bót nâng ơi đó tàu mục tàu phâu nó cứ phâu tè mùi vì sao lấy thảo văn về cứ phâu nó ăn miền thu về rồi dương chi mau miền tàu miền máu à nắng phâu quan với cứ tàu phâu nắng nắng ở kia dương cao ít máu mình miền sẽ nhà bạt bay certificate of the born certificate of the married certificate of the die chẳng nè the dead the die đó à miền này ta à phâu trong cao cái nắng cứ à nó cái hào quan với nhau ăn miền thu về đấy à nè tàu đang ở kia bánh nem về để tàu phâu nắng ở vậy để mai trong phải chạm miền này ta ăn miền vô ai ti băng được không à lâu nó bằng câu nè bằng đây bằng tro bằng bập bôn bằng mà đai bằng nhiệt bằng đọt sạp tao ăn miên bằng đẹp nà tê bởi dây sạp môn à bởi ta sạp môn dây châu vọt nâng tại bởi dây sạp môn ta đặt dây mà mùi tiệt vừa khóc nê tập anh nâng nâng mẹ ta dương nê hế giờ trời mưa một lũng vò bởi dây sạp môn ta à bởi ta sạp môn dây châu vọt anh ma khơi nhà chăng nâng bởi ta sạp tao dây châu vọt tại bởi dây sạp tao môn ta đặt dây mà mùi tiệt vò nâng à hay tỏ tì băng ngày nào ban nhiều mai tỏ dương băng xoay sần xong sẽ đây là o con là thò con chết nên chia bạn này sai sầm rạp luôn dương tầng o khnề prope về lia chỉ vật tầng một tiết mình về anh tê đại dương tao không băng khnạc này xoay như đâu sẽ đây là o nó mà đặt luôn hai đôi tham phải chạy chân sẽ đây là o mẹ chăm tỏ cao sọ sẽ liệp bẹt so tầng đầu vọt chỉ mùi lô ban thôi sẽ đây là o ban ở tê dương nơi tầng tre dương riêng tập rất là o tam lơ cai về cha chất nên còn oi ba về cao về châu dương tu miên cai về cha chất dương ở miền được biết biết rồi bón vô mình oh, nơi ta đừng khuôn dương đôi tham ăn vậy mình bao này lang pe na phát đó sẽ đây sẽ lang ở mình sát chung bên khuôn dương chuột mà đai nhâm đạm mà đai chuột bon này nhâm đạm bon chuột đây nhâm đạm đây chuột bột này nhâm đạm bột chuột câu này nhâm đạm câu chuột nhiệt này nhâm đạm nhiệt bao này lang chuột này này nhâm phát đó sẽ đây sẽ lang ở này đang chuột cay nhâm đạm cay chuột mà nhâm đạm mà bón vô mình oh, nừng ấy sao mấy nhau mến
chứ bây giờ bảo này lăng rồi thay vậy mấy người cần bắt nè thầy ăn muối lên sao làm bay đấy và cả bắt thầy ăn muối lên nghệ đánh mình cốt bình tia hỏi mà lược đường đang mau bị mặt ai mai chia tia hò cả quạt nào rốn á dây nó khăn cố tàu bay tàu bay vậy quạt chỉ non đang thay cua xa dương với cro nó nhộm hay nhiều má nó tia chật mà đấy tầm tỏi chi máu còn đang là nơi chật má đang lấy ong sao ông này chật đây thì nó bay cô nó miên nôm dây muối cái hào dây bà răng vậy nó thơ nôm chứ anh nhá mà tấu tinh mau tinh vậy nè nè phần này mình đăng cả quạt thơ mấy chứ nè đăng thà ta quạt riệp chom mà nà mai giờ mấy phần đấy nôm quạt đó cả nà vô một bao nông lan nó chui bên mà lan nè nghe mơ mơ dây nà coi dây bà răng ấy coi mà cả một mau tinh pì cái ấy giờ tập nhà này ông bên người ta chăng anh cũng nè đó nè nghe lột ấy hả nè nôm bà răng ngày dây bà răng ờ xưa ta nôm dây bà răng đâu lâu bài cu nữa nè cái coi là nào mà dường như nực dây thò nó tận nực nôm dây bà răng này nè mặt tiệt chọp à chẳng prăng được ao khné prăng chậm ra anh sẽ cái đây là o sần xong côn là thò không chặt chiều bạn này say được ao khné hay còn khăn cô quay cả bay ở ban sóc tê tờ tu miên chặt dương dừng trong ban sóc nè đây tham ăn dây mà đại tham ăn cả cọt nâu rô cua sa dương việc cro nó nhôm mà cả mình từng đại khơi một mà đại phục phong nâu vọt tăng là dụ phạm chăn nằm cả nơi khmer nhé pe na cọt thưa sạch mùi nhưng mà tôi về chồng thưa thơm mòn mùi nhớ còn cặp đông đông mấy còn là linh mà chăn ăn dân tới bánh ấy mềm xlo mà đó mòn mùi nữa nghe cứ là linh chăn dân tới đặt cương tịch tôi chân tới hái nọ pe à linh chăn hái lược việt tục ấy đòi pe na xlo do mà tập hẹp mùi đông do mà xlo thì hay xlo mán khổ tục tia đây bởi tôi chá lược tập hẹp mùi đông mà chá mà xlo mán tục tia là mười giây nào xlo vậy sao xlo vậy rồi thành dương nẹt sai bị mốn xlo à nên mẹ tôi là lâu cái hôm mòn pi mà pe lọt ấy mà pe mòn môi nó ban mà tất ấy nó vâng nâng mà pe pram đóng hãy quạt ở linh chăn hãy quạt mà đai che tục nâng khổ mê phụ về ọt xoal con chẳng là linh chăn hãy quạt lơ cho tục nó lơ khó ăn xấu nó nâng bánh đã lơ khó ăn xấu hay nâu tà mà luôn vía lo ăn xì đỏ bàn pe nam mà đai ọt nâu quạt chanh từ lội ván á mốt này nhôm xe mà lội ván mà chỉ vật quạt nâng đôi ọt miền bàn lôi tới bàn nằm chi mà với nhiên pe quạt slap tao mà thông hay bàn pơng mơ không à tu quạt nó khơi mà chi sập hậu bay không à dễ ươn chỉ pẹt score mà rơi à xong chỉ pẹt xa so mà rơi dễ khơi là mà rơi pì rơi bày rơi buồn rơi nhưng nè bay không à nhiều chắc là tham ta ô mà đại anh lộ mà chỉ vẫn đang lộ do ta sập hậu mà với nhỉ nên à quạt tu cái chưa đau lộ tạm thế à ta ngày chứ quạt chanh đau lộ tạm thế này hay sập hậu bay không à nó sần nè chỉ pẹt hay nó ao ta quạt chanh ta lộ à tham là ông vía lừa còn xấu đang lụi xì xì phèm đông và môi đông chứ đó pe quạt đo màu xó quạt vô à sạch nâng máu quạt đăng thập bát nó bổ quạt lại tốt quạt đăng hay đo bát tốt tiên nghe đánh ra mình cốt mà mình cốt muối đấy cho bạn lừa cửa mình cốt đấy mà mà cầm muối mà nó nghe vậy bàn nhọ đầy nhọ ấy nè mình nó ao tập lâm lăng dây nó tiên nghe đánh cái rốt cho ngoạp nâng rốt tập cung xoay phong rốt tập cung mà xe cái nếp đăng ấy xót nào mà nó nhạc xí nó tập đánh tập mà hay mình nó ta là nghe lão về màu bây giờ biểu bia cơ màu về lại dây á biểu bia cơ màu về sầm lăng một ạt ma ta hay nhỉ giờ mưa hay nhỉ si dây nó quay ta ai nhỉ về mưa một ạt ma có bị ắt chèn dây về ta hay nhỉ si dây nó quay ta anh nên à anh ắt đăng sao nên à nó chân bàn thà cái này dương ắt tu miên chặt dương tế ắt sọc tề nên đôi lục kru ạt ma chắc đó lục kru ạt ma mưa dây thò dây pê chứ hoặc sập nam mà mình dây hương thò mà sập bài ở chỉ vật dương vừa sọc thà là tớ hay dương tu miên chặt dương rướng nó dây đôi sập bài bất vi chi cả tệ sầm lập dương riêng bị chà nà thì trong ban sự đây sóc cống tô mà nó còn bạn để khẽ năng thạ còn áp chia ba tẹt từ lớn nẹt tây nền phố má trong sập thò sập bài lúc dây thò sập bài nó càng nâu nên nhôm má cả buồn nâu nến lục kru thà chẳng đây mình để nhôm say nâu nến đôi thà nến nẹt đau ban ba nẹt đâm nẹt slo nẹt pu o nẹt rê tật nẹt đâm tật năm đôi là hong đôi chê đôi chữ cây đôi chi đôi tên nên nẹt đâm tật o ban đỏ pe ply là hong ấy đỏ pe ply túm lục chao atika lục cụ má nó bẹt đặt tật khơi lan mê khung mất đặt cụt lan mê khung tao khơi nhà nam mau bình bình nhấn đặt đặt cụt lan kia tao bên o lục nến nó đòi chan này hay đòi chấn cào cầm nịnh muối dột lá nòm nên lui bẹt là hong đặt cụt bởi hiền o nó vừa khôi khôi tăng nấu luôn nè bẹ đã đọc pe chan bay thoáng ấy nòm nè tớ tiệp và bay buồn ong má đang mê bạc nên à nòm kê tấu tớ tiệp và hay tớ tiệp tớ tôn nó nòm nè chan nên ấy lố nó chè bạc là không chê chê ta à nẹt sọc chê ta dây chi à na luôn bẹ là không ai chè chê ta pi hay à đốn đôi kia
đồ nắng nọ lô ở đây cặp chăn từ pia tới tổng biên nằm bên mỏi cặp pi thề trong nhà đã cù lan kia từ vĩnh đòi chấm chọn chăn đăng thơ mách từ bốn năm kia to thì sập ngụt để côn bộ buồn môn dù dù là sập lọp á nè to à sập ngụt nó to kia tao hay dùng chọn chỉ thọ tao mua mà play tao đặt nó thọ nó hụt cho hà nẹn nó khổ mới chạm vô tao ọt lưới lô ọt lưới dùng ọt từ lẽ dùng hụt đó đó à hụt nó việc con môi tiết cứ nâu sao sập bọ nè pê cặp vô mà đòi khổ cặp chăn ấy về nâu sập bọ hay đàn đâu giờ bỏ luôn đăng hay đòi chắc đăng cao vị thi ấy cao vị thi môi tiết cứ cặp à xây đằng mày dương nó nhôm score là xây đằng mày vậy à xây và hồng phần phần mề đại nữa cặp à nâng mà cặp bạch hái la ơn lưa trong đốt bốc mò bốc bờ bốc bờ bốc bờ khổ tật đau ơn chân tao hay bay ngay khỏi việc lẹ mà pì ple lẹ bì ple pì ple lẹ mà to nghe chân hay lô cái từ chê là cả đo chú chắc à sắt nó cùng chúng ray luôn cắt đo ngay nó cắt cắt đo lắm miên cả đo là nát sao làm ba ngầu lần à sao là lộn nên lần à nàng à để dương chết ta nó ở tu miên chết dương cả này dương và đội chết dương rồi nó cả tư nó tu sạm mua lịch chết nắng cứ ở bàn sọc tì hay vì nôm tập ba đặt luôn nâng vọng xong đây thật tu sạch chỉ hết nom dương tần á nhóm bè sầm đai là tu sạch chỉ hết nom tần á nom tần nửa ruộng mình chăng mô hạ chật chỉ hết tật tệ để chan đỏ lô hạ chật chỉ hết tấu tật phải chăng à tu sạch cứ sực đây khăn cào nó sập tới cào tới chỉ nửa ruộng chỉ sạch nửa ruộng nhiều mơ dung mà bá pê thằng ngay á pê thằng ngay cứ một pê thằng ngay nó cứ một cặp sầm lấp sạch nửa ruộng nó chiêm bênh bênh luôn đỏ pê giúp ta sau sầm bắt tập nó còn san tiêu lô và bộ tiêu đa hai hòm om đầm nào sờ bài ri ri nước say sầm không nhom bờ sờ bài ri ri nước phe rồi nè tập ban đỏ thằng ngày lấy chập vào một cặp sầm lạp sạt nổ thì là hai đáy bàn soi phao pí lại sang cao bia tây tại chiết bon cờ thứ à ba cờ thứ hai và đầu chết nó ở cao tân nó sẽ đây khăn cao nhất nè đó là chẳng tới với trâu soi phao pí pê giúp ta soi phao bon pê thằng ngày mà soi phao bà trâu cắt đầu cả hai cặp sầm lạp rất nghe à tham à tha tu sạt này mẹ nổ tại chiết cõi thế nhung đôi ai chiết nó vừa tâu nổ à mà nước nam mình scroll mai scroll âu cặp chạm quay đom toát hạ bậc lửng ấy bọc chan bọc năng nâng nổ rộ tăng rùa nâng đồ mình chạm bay chiết cao thế chỉ vật nâng khmien sờ ray khmien bẩn lư nâng chân ban phong sầm đai than là na bắt đầu chết ở cao tơ nổ tu sát nòm luôn dưới người thẹt tơ chỉ sẵn là rùa nè nam miền lô phe chết chỉ hai tàu prai bạc cọt nè mình nuôi dưỡng nọ cana lô luôn cho ăn mình chết chai nè khla ót chết chai đây nhung học nhà ai giờ đom khla đây rồi cả lái đâu mà chliet plon bao dây đâu cả po nhưng mà po cả dây đang tập nê trên mà ti hó vì ăn miếng đấy bà cả ti hó hay à khla từ nê ôi tập lẹp liền ráo chập ram ly cho môi từ ri lư sẽ kia mà chăng mà cho pì cho mấy mình đang gió tới ná nhung nàng miền ở đấy nhung miền đấy nè sống ô miền đá nó nè ngài ôi tập lẹp liền căn cho tàu à hay tôi rì lư cái mà chân ạt má chạy ra đấy nâng bùa dù hay đọc bê tôi lên sọc à plâu thọp chi hả tê cao đấy à nó rì đọt đau lên chồng cao hay đang dô tôi nát má tê xa ná mai chơi như vậy bà chốt bàn tập màn mát nhóm pi mát mình chăng bà chốt bàn màn mát pi mát mình chăng pi mát đi bà chốt hay bà bôi chía bán mà cà chọp hay mà cà chọp nước bữa à cha vô kia cha plốc lại tôi sẽ văng xẻ xó lệch chạy tật ọt toán chạy tê ọt tăng mà cà chọp nâng thiệt và miền phải giao cái để dương tư nọ từ chọn từ plan từ cấp kênh từ thưa rương mình có bay nọ to là dương tăng chậm ra anh đây là o đôi mà làm dây lên thà nẹt đầu chừng o đây à nít chừng o anh đây anh đây anh nhà đây anh đòn ma xua ta dương bọt đấy đây bọt dương ồ nè gà nhồm dương bọt đấy đây bọt dương dương bọt đầy trong mấy chè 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 đau chừng o là nít đây anh nhà nít đây anh ồ nè ngài dương bọt đây chân dương trâu prăng chìm ra ơn sự đây lo con là thọ không chết chìa bạn đi xài tầng ọc này nó nhóm nó xong ạ nó mô tình nê à lâu chọn bàn sự đây sọc tha tam lô bà to tiệt bò tệ tiệt bởi chất khăn cầu thá bởi chất khăn cầu nâng bọc cô nà mình trâu bảo hả chìa bạc kì lời cứ trâu xâm lập cái đây cầu nó hơi sân đàn bàn sơ bởi là hai đê chỉ sốc nẹ chân nẹ rồng mênh miền bia về rì nẹ chanh cồm kìa rồng mênh rồng tục nẹ ắt cào khăn rồng mênh bàn sốc chất sưu sở nọc pru ắt sở trừ sạp toàn đấy nhóm toàn đấy hay dồn đấy kể thà ọt khăn cào bàn sốc hay ọt miên sở trừ tiệt
na dương khăn cầu trời này nhâm mà nhớ trời dương ở ban sóc thấy mà nước cái sóc chung bên khuôn dương tiệt nâng chân dương nọ tu miền chật dương dương chẳng bàn sực đây sóc sực đây chấm ran prăng thằng ọc này chấm ran côn thọ xong xong sực đây lọ nông chật thằng ọc này nó nhóm xong ạ nó một tình đi ừ rồi chọc thó nhóm đấy nâng đòn màu tật tiệt đây mà hà lông môn chọc tha tam lục mặt pi tiệt nâng tất mùi bà lòng thá tất mùi bà lòng công khó bong nâng đầy nòm ai chẳng rảy lọ vô vật cua lốt chừng cung bằng ao anh kẹp phật cung ban mùi khắc bằng bạc khắc cò chỉ vất miền tịch cung bạch thừa bạc thạ thnom sọc cập hiếp sầm rạp sang lọ sần xăm thò sát sòng vạt thò xó ở đôi chỉ có hệ xa rô pha em sạp toàn đấy nhú cái thai chỉ vật miền tạch những băn còng bạch lui từ thưa ba hay tạch men nhôm chỉ vật dương tạch men tạch nè hát về anh tê nhôm p về lia chỉ vật dương đôi mình về anh sao để dương tao không băng chầm ra anh sẽ ở đây lọ hai bọc cọt nè nhôm bị cha na mưa tầng ọc nè nhôm nhôm nằng dương bị cha na tầng ọc nè nọ giúp nằng thay rồi ngay lươn đấy nhôm lươn đấy lươn nè dương bị cha na cao mà đăng cái đây năm bảy chiến từ chùa sài chỉ mui ở bốc dùng tam cọt từ cọt chùa sài hơi sài mui ấy ngay ở toàn đẹp phật chồng thao đó nừng lầm lang mong tám cọt liền cọt trên từ chùa mau vùng bờ lấy hơi ngay ở toàn đẹp phật chồng thao đó lâu ní ta nhạc về đây lắng ngay phật chồng thao đập khơi khơi về lươn đấy nhúng hay về món mau vùng bờ dục hay nâu tầm miên áp lư ngay có hôm chẹt về lạnh mà toàn là ngất đấy nâu lư à lâu tầm mau và mui ăn ngất chân giúp nâng ngay căn tể lớn bê về lia chỉ vất ở đó bọc mà nó căn tể khầy vì món đôn tai dưới cao chiêng mà rồi chiêng bàn sạp mình chẳng nhôm đấy bỏ dương vì món cao chiêng mà rồi chiêng bàn sạp bỏ à lâu ní ta chặt sập chặt chiêng sạp á bỏ hãy đôi rồi ngay đi phong nọ mà cố ý sẵn nâng công an nâng công an công an nâng sẽ đạp thôi nâng tục mà đông sẵn nâng bà kia nãy vô tầng ốc bỏ xây vô đó nâng à nâng tục mà đông đang là vô rồi bỏ nâng công an nâng sạp thoa dần nó tích tiết chào dương bị cha nam mưa dục nâng thang ngay ro thang ngay còn lướn bê về lia chỉ vất bao dương có căn tịch lấy bỏ bì môn cao chiêng mà rồi chiêng bàn sạp ở lâu ban để chặt chiêng tích tui ti hai bà bê về lia khlay dặn nắng á hai dương ọt không băng chìm ra anh lọ sẽ cái đây lọ nhú mà thamai chè kết tui khi nếp bì chỉ nón đau tầng ốc bì môn chỉ non đôn ta dưỡng vì muốn à dụ mà rồi chiêng bàn sát à luôn mà nước có thông dục ngay có dũ à dụ có quén bắn cả lại mà nước xào miền này thật đau cho ta mà đọc mà khai pi khai có ớt mẹ nà tôi lùi bọn nẹ nà đây ớt đây riêng thuy riêng là bóng có ớt đây mẹ nà lùi kia đây à lâu nấy dây à dụ căn ta tích bê và lia căn ta lướng với tao chừng mà nước bà bật à cọc căn này chờ như ông xa đau cho ta ớt chạy sau thuy ta cả làm móng ta vẫn kì lùi ớt tăng chân năng của cái vô đó nên à chẳng miền này thật à cả lại mà nước với tao chỉ cần nên à dụ về khay hái tư chỉ không prăng chầm ra anh sẽ đây à cọ chứ ngày dụ khay dương cua không prăng chầm ra anh sẽ đây lọ đôi tham ăn vậy mình dương tư ăn men vô ai ta tam thế đôi dương riêng bị cha na mưa bẹt dương ao dương riêng bị cha na phân dương ở đại bàn bị cha na pê dương cao ớt máu dương cao ớt máu mạch nhóm tầng ở khnề pê cao ớt á pê cao ớt máu phim dương cao ớt máu mạch tật tế nên chọn con sạch phèn đấy còn đâu là cao ớt máu tật tế con này vô rót trái gần đâu là mau tật tì con nộp bạn này vô rót trái gần đâu mau tật tì con rót trái gần đâu mau tật tì con tê rót trái gần đâu mau tật tì con óc nhá gần đâu mau tật tì dương ria xăm anh nhất cả mau tật tì con sạch phèn đấy ăn miên cá đập mì mà ta mới mình chăng nhôm hay dương cục kia nấy ăn miên xong bay còng tha đỏ cá đập mì dương mau nẹt cò nấy dương khả là ly ô môi mau tám ăn miên quá bị bôm mai mà cứ mau tật tì cái trong bằng hang dương thành nẹt cò mau tật tì pê đai trở lọp từ bên cả tàu đôi nhà mau nương chăng chăng cầm oi chia ba kê cầm oi kiếp sừng cọt chi cho ăn phơi từ rốt là cam lộc đô ro si chăm chỉ vất cầm oi biết biên kê cầm oi phô cả họ bao bạc kê pru dương mau vinh từ tê dương tao vinh co từ tê chăng băng chầm ra anh sẽ đây lọ ban dương men man nhẹ rồi lắc ẻn na mình nẹ nhôm mai sầm mai nè khơi sọc nâng sòng bay tầm mai chạy sai oi mầm po mì po ban pim po vừa cắt cá này anh cháu là đây lâu lâu buồn lần thay nâng nè mai anh và cá có ai chlo ai cắt cá mai anh cháu po nâng đời xa tận đây mà đông nhôm bị cha na mới sòng vây nè cốt là thoa là bọc mà nốt lẹ cho
đây chlốp bọn chlốp ở đây mai chlốp con chlốp mà đây nâng chlốp to quay đom to thẹp mà đây bốc luôn ai của miền sòng công dương sọc ngay đời xa ấy xây là thoa là bọn mà cho con là thoa là bọn mà nó lẹ cho chẳng bàn dương ọt sâu sọc hay chẳng ngay ban chỉ mọc bị khoác con là thoa là xây là thoa nâng hai ban chỉ ả dụ nó ngọt về nâng à bắn nâng hai mình prom nhẹ là lắc tăng ọc này nâng nâu tay bộ bật dịch đây ở cọ nhiều mưa rò là ngày nít sở máy sọc ngay nít sọ so hai sọ mau tự đốt cầm rò miên sọ sao sọ mau hai sọ so nè à thma tê mà ngay bay buôn cả lấy những phía chớn tê ta sọ mau nâng ai sạp nô hà chiêng sai chiêng học chiêng sam chiêng ở đây miên dây ở dụ bài sắp cao sắp cái dây nâng dù mui hay xuống mấy bàn chân quạt đôi phải đồn tung đò sọt tôn bên tên bàn vì chú chạ tôn hay đó anh mày tụt bốc rụt vía tăng nâu chay nó bốc cả pè phong bốc thầm phong pè cái ao phật tật mà ngay bay lít ăn mẹ na phật ban con bị chung bay nẹp bị phật off pì cái nó ăn sao nó bốc rụt cả pè phong phù viên thong thầm phong tăng nâu mấy như đó chắc mình tàu tăng sọt máu chắc mình sọt so và tàu hai sọt máu máu bị khoa côn là thò nè khoa sực đây lò ấy cho dây ní quạt ăn nghe slap máu bị chăng quạt chìm ra ăn sực đây lò đai miên dây sông sơn bay ở dụ bẹt sập nát chân mà vẫn bao mà tô bằng khoa bọc cô chơi slap ra đai miên hay còn đai miên ta cha na dụ cao sập chân mà vẫn phật si chlo to cặp chặt cái này slap của đai miên cứ quạt slap để ở hải dụ sma nâng đầu nâng và tỏ tung sát men tên bằng để chụp chạ tổng hay đòi dương ní việc khoa côn là thò đọc khoa tới với ở dụ ọt về sực đây chìm ra ăn của ọt chìm ra ăn nên dần chân to là dương trong sóc trong chầm rán không phân chia diêm chầm rán tên là cô nó thò nên sẽ đây là không chết hay bầm bàn thơ bọn này thông đóng sở rộng mà vĩnh mai chỉ vật dương công tại đó sẽ đây tốt ông mà đủ sạch trong vinh luôn dương tập bản năng thư bản năng bán dương nên sóc chầm rán tăng ọc nè nó nhóm nát xong ạ nó mô tình này ừ chọc thò bản năng nên là chọc bàn bọn bàn cơ sở tam bạn xài chạy là riêng riêng luôn tăng ọc nè môn chọc thò tha tam lô mà mặt bi tục chìa kết tệ xâm rạp bí chà na tăng ọc nè công sở văn nâng chỉ vật thá công sở văn nâng chỉ vật plech sạch đầy sạp công sở văn nâng trọp sầm bát plech sạch plech tiền công sở văn nâng miến plech cò công sở văn nâng ca trai chó plech tẹp plech sầm bênh công sở văn nâng khám ếng plech cha công sở văn nâng xây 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 tiết chân ná plech cao plech kreng công sở văn nâng phá đầy bộ phôn khá này ấy plech mai plech ư công sở văn nâng phá đầy bộ phôn khá này ấy plech sal plech tiên công sở văn nâng phá đầy bộ phôn khá này ấy plech lô plech cha ư nực lô phong phò lành lô cái nhúng lành nà phá mình đai miên nạ nam môn môn lô mà tê hả mong chan cao sọ phò nâng chỉ tu tớ môn mò tà mong chan nọt ca thay ní xùm nàng ấy hồn hộp nâu xên hồn tịp xên bà cái lành khá lô phong tê chứ cái phong hộp ú nâng là bãi nó hay nó chả tha lành lô hay ọt đai miên dây nam mùi dọc bọc xoài tớ bà kênh sọ phò thma xuống là nhôm bờ tha từ bờ kênh dừng hắn dây nai do nhòm sau do bọc xoay má oi po cả lạc màu ngày nay do chàm xuống tóc oi po là bay mát thì khó khăn chứ nè nè nghe phò với xuôi nọ dây lê nhé nhôm nó chân ba nè chuột nè ngày cầu bàn bồn bàn sò tam bạn sai chỉ đặt là riêng riêng luôn ư mong buồn cả là hai cháu mong pram cả là son già kia là bạn mong của muối rồi bạn đò chân ba nè cha chọc cái cho bàn bồn bàn sò tam bạn sai chỉ đặt là riêng riêng luôn tầng ọ nè xong ăn nó mô tình đi